Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Howraghat BJP Mondol Committee atum pen chepatirpi ponsi, kedamtang Thangthang niphai sirkep arni pen kangdang amei mate tour program dengponsi PS along tin sitame mei padopon. Sonsi, Thangthang niphai krepho arni, Dojukha Borbi Pathu aklam along kangdang amei mate tour program dengponlo. Bangso amei along, Dojukha polling station ameiphu, Chotro Sing Teron pensi mei chariponlo. Labangso tour program amei along alohi sarpo aman pen Howraghat local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi, East Karbi Anglong ST Morcha abarim ameiphu Rukmo Tokbi, Howraghat BJP Mondol Committee ameiphu Ramayan Chauhan, dun meiphu Gautam Inghi, Howraghat ST Morcha meiphu Hukuram Kathar, Howraghat LAMPS Chairman Dhoniram Kro atum pen chenglok Howraghat along penang an BJP along kethe kiding atum chetongdun. Labangso amei along EM Khonsing Rongpi pen lamthe kejaipon ke, non ephong ta ladak ilitum a PS along pen ke-ongdung a-vote pen BJP aphan pahai lote, non ason ansose ladak kachingthur amo thekpon longthupo puta rat aphan pachinipon. Lasi non nangkeleji MAC kilik ahut sitame ladak Howraghat constituency along pen puthot BJP aphansi vote pi pen puthot BJP aphan pahai thunangpo puta labangso amei along rat aphan thantekang. Howraghat pen Sivoram Kro, Karbi Anglong News. Pini dak ilitum Dojukha Borbi aklam along ta, along BJP Central Committee pen kepadopon nangjipo ahukum nangpi pen, itum dak polling booth along ilitum along mei padopon lo. Si dak ta mei ilitum chethan chimumlo. Pen ke chu MLA election ahut ko-an ma vote kelong, ansose kepalong aphansi kadokave aphanta chethan chimumlo. Si nelitum ning chethepik, labangso polling station along sitame non voi ta hai-ikrekji. Pen isi ning arong alam abang lapulo, je nelitum a polling station along abangke, aphrang neli MAC kethur ahut abangke 244 si kelong, 244. Ilitum la Karbi Anglong le kemang a numbers lo la, 244 Article A ke. Isi abangke left wing nata 244, right wing nata 244. Ha neli election kethur ahut si Karbi Anglong Autonomous State longvek pu ladak asang lang abangke klangdak. Si nanglitum ama adom neli kadokave Karbi Anglong arat aphanta kardom pajirlo. Second dose ke-en atum aphan second dose abangke enpon serakrak noi puta neli choningri ingtung, athe ke election kevanglo, kilik ahut, kilikle aphrang aphrang kadokave ta second dose anke chok-en nangji pusi sorkar pen notice paklang. Si kadokave Karbi Anglong arat aphan puthot second dose abangke due date pen ke-enpon-etji aphansi neli choningri ingtung. Rat asai klembang Bhimsing Kathar, Diphu Rongchingrum ahavar Khonsing Kro arong kahumri dam. Diphu rongsopi pen chekoinot Rongchingrum ahavar tame akesung pen jok nangji anparta kachingthur amo do nangji pu ajok rat asai klembang Bhimsing Ingti Kathar Thangthang niphai krephli arni humri damsi hadak ahavar malom kachingthur amo kelongji aphan rat atum pen chethan chimunpon. Laso ahut Khonsing Kro arong amekar Krishna Hanse pen Sima Hansepi atum adam asar along tame chetongdun. Lapen banghini atum aphan tame kai kachoklem chodam kemesenji aphan arnam ahirjume sitame pitekang. Suri hini ra ningkan kore hini. Thangthang achiklo tarik krephli. Pira matipu. Rongchingrum havar Khonsing Kro arong amekar Krishna Bey lapen Sima Hansepi alangtum chepachor cheparuplo. Penang labangso ningkan alangtum achor arup pen chenglok, asomar bihek chek pen chenglok, kadokave keklem kedam, kedo thak, kemesen jangthak alangtum aphan penang labangso arong atum aphan ahirjume atum ahin pen hangpilo. Lapen labangso arong havar abangphutin ta chinilo, tovar ave, lapen lang ave, biya punon, baru punon, kedam kevang avar sai sungpik. Kahai lo ta kali netum dak Diphu town pen kilometer hini ave. Bonta me development kave pen ajok ema kesung thepik. Penang ason son ju, biya apor nangle rau hur abangke, ali ave, tovar ave, lapen me ave, lapen lang avepin. Jo lapuson akesung tame netum along ketheklonglo. Lapuson akesung lo. Lasi non kevangji an tame, ansi prem prem political punon, song an tame development kelong aphan me itum ahin pen ning thipiklo. Lapen non alangtum penang ansose laso amekar along kedo kethak keklem kedam longji, alangtum arideng si dolo. Lapen Krishna Bey lapen alangli chor Seman Sipi panglar lelo si pining ke vang longlo. Di, panglar lelo bo. Kaiteng thot si vang longlo ke di. Lang chor kardom. Bidorsing Terang keso kachelangji aphan kerap kachohang. Lumbajong constituency keparlo Diphu Matipung angkang Rongchingrum arong amekar Karlitang Sikari Terang asopo Bidorsing Terang arta ningkan 50 Thangthang niphai 11 arni menmen ahir ingtang ra keso kacholong loksi tongsekot pen Diphu Medical College and Hospital along an ponlo. Bonta doctor kadure ajok Rengpoli Hospital along ponthulo. Keso ketanpik ajok GMCH along an refer thulo. Lapen ladak thot sitame doctor apor pen kachephondundedet ajok non Guwahati Private Hospital, GNRC along selang ponbomsi doctor atum prapjin pen operation ponji aphan pinkhat ponlo. Operation ji aphan tangka kadokave lakh 15 nangji puta doctor atum pen thanpon. Akeso lake heart akeso arthopi along amek dokok pusi report ateng longponlo. Laso ajok ICU alongsi biponlo. Hemaripo mate kiri abangphusi kesodet ajok keso kachelangji aphan keso chetong nanglo, lasi kesodet abangphu ahem asor Sika Ingtipi lapen kesodet abangphu abok Harsing Terang atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangrapvek tha pusi choningri pon pado. Asor keso. Anpen ajok Diphu chelanglo. Diphu chelanglo. Ta un-edetlo. Anke ako dak Guwahati chevan nangkoklo. Lam abangke ako nanglitum arleng kethe atum nangrap thekji meme pu neli nanglitum aphan nangchoningrilo. Amek ta aning alongsi dokok. Lasi nanglitum nangrap thekji ma pulo Tuliram Ronghang aphan sar atum aphansi nangchoningrilo. Okay, okay. Thangthang niphai 14 arni, Deithor Hanboka Sarthe Teron arong Lokhi Amaro 24 angdeng birth anniversary katalon pon. Bangso amaro pining anke ningkan 24 an pleng-etlo. Lapen ke Chandra Hanse pensi labangso amei chepahemphu pon. Bangso amaro kardom kardi ahemphi lake Tado Teronpi, lapen ke kurusar Roben Hanse alangli banghinisi ardom kardom kardi pon. Labangso amei along kachetongdun lake Kajir Ronghangpi aklam Hodakhi amaro kurusar Harrison Rongpi pen an arong asar pen chenglok chetongdun. Lapen ke mondir ahamphang atum lake Chandra Hanse, Ramesh Killing, Robinson Killing, Dilip Hanse, Dhoni Teron, Niharika Ronghangpi, Renuka Teronpi, Rojina Lekthepi alanglitum pensi cherap chetongdun. Bangso amei along bang 300 sose armu chetongdun. Harrison Rongpi pensi bangso arnam alam sitame than ponlo. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Anglong News. KFA Tinku aro Paklongkam aro asai hem kangpu pon. Dongmukak Paklongkam Rupjili aklam along KFA Tinku aro atum Paklongkam Branch Office niphai 14 arni ingpu pon. Bangso along KFA meiphu Tinku Ingti pen chenglok KFA klembang lapen rong asar, sorkari gaonbura atum chetongdunsi ardi pidun. Paklongkam ahavar along tame chotiki chopijo ason mesen kelong ponji lapen chotiki pon thekji aphan anparta chotiki arat atum along cherapdunji aphan bangso asai hem ingpu pon.